Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 30. Mangted iti salunat, tinatal na apanunot. Ngam ti imon, mayarig iti kanser, amang runot iti tulang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mare, apay ngay? Rak-rak-raken tamot na ti balahiyo. Ay, un mare, ta ipa-renovate ni man. Dumakkel man nga roden Saan mare? Patarimaan nila ang kanaanay. Ay, kunak ano padakkelan nyo kasla mansyon. Saan mare? Sige mare, labsan ka pa hintay naggumatang iti si Daon me. Ay, un mare. Gumatang akman iti si Daon alakom. Sige, pumili ka, mare. Jak ngamin nakaluto ita, taado ti ina si kasok. Mare, nalabsam ka di balay da mari na. Wan, ipa-renovate da ka no? Renovate mo't lagayam. Kunak ano pa dakkelan da. Wan, renovate laeng. Imbag matag pa renovate da. Dahi ti balay mi, marmar ba? Di mi pa maipatarimaan. Di balay minto, ti ipadakkel me, mare. Ay, nasayat. Ano kasta, mare? Makla at kantulatan no dakkelan di balay me. Sige, mare. Unaam, da mari merna. Nagbasit ti ganansyak italakay. Katanya nga rod nga aglako kan tumanan itong bigat Wen mo't di Talaga kasta bakit? No dumakkel ti puunak, dumakkel ko mama ti ganansyak. Bakit? Anos ti kasapulan? Wen Di mo pa ilapapalan ni Kumarim Amir na nagpaparenovate iti balay na. Sana bali. Tadumteng tantumot lang dita. wen mo't di Ay, imbag lakit din. Tadapay lang maigatang iti kanan tayo. Manunga ti magastos ta. No padakkelan ta daytoy balay. Day tamot kumati bagakken ka lakay. Iparparenovate ket da marimer na di balay da. Ay, padakkelan ta ti balay ta. Saan a renovation laeng? Ay ket wala. Yung problema ti kwarta. Danag mo na ya. Ada pangalaam? Anya nga ti servik a supervisor no jak may pamuspusan. O sige lakay. Aramidem amin a pamuspusan. Tapno maipadakkel ta daytoy balay ta. Wala. Datantong ti kadakkelan iti balay ditoy. Ay, una yan na yan. Nagsakit ti sigat ko, nagmalmalom anak igapas, bakit? Aginanakan kabayatan nga isagsaganak ti pangrabyan tayo. Entong bigat, trabaho manan. Tasaan pa analpas ti gapgapasan me. Aginanaka pala kumangamin. Ay, sana mabalin bagay. Ato ti paggastusan ta. At naskan nagtrabaho ak. Ay, amom lakay. Tartarimaanan dan balay damari merna. Uwan nga rod. Kan damag ko nga ipadakkel mo't damari nora balay da. Sana balik ka dakwada Tadamas no papang ganda. Gamsyak nga Makigapgapa sa klaan. Sana bali lakay. Tamabiyag tayo matlat ta. Ikarigatan tatagbiag bakit? Oray kasto lang nga marigrigat tayo. Pagadalin ta, dagitan nakta. Kumayan dagiti karpintero nga agtrabaho ditoy balay Nora. Matungpal matlang nga ginabayagan nga arapaap ko. Ama at daan ta iti dakkel a balay. Una. Adda bayadak nga engineer ken arkitek. Ay nalakay. Masurot at talaga di kayat ko a design. Una. Mapantanto nga rot agatang kadagiti agkakangina aggamit diti balay. Wen. Matungpal no anya ti kayat mo. Kita ang manlaang mare. Da kayo matgayam ti ado ti kwartan. Sigurado, milyon ti gatad day ti balayo. Agasam, nagdakkel. Saan mat, mare?
Anya nga daytoy mare, loan? Saan? Saan na kaya't nilakay ko ti agloan? Narigat nga min ti agloan, tadakkel ti interes na ije bangko. Or nung kan sweldo nilakay ko, ti inusarmi iti daytoy. Ah, sa bali at talaga no adda trabaho anya, mare. Kan manumotin at tawon nilakay ko, iti trabaho na? Sa bagay, damag ko kat ison ti supervisor. Wen, mare. Iso ada kayon ti kapintasan ti balay, mare. Saan mo? Nagpintas! Ay na, talaga abalay ti baknang. Nalpasan ti balayo, Marimer na. Wen mare, taim pa renovate ni matlaeng. Di balay da marinora at ti mabayag pay. Ay, wen mabayag, tapadakkelan da. Wen nga rod, kan sigurado, dakkel ti magastos da ijay. Wen adamot kit disaad nila kay na iti pagtrabahwan na Sa bagay, Iso asaan nga imposible ang makapaaramid da iti kasjay kadakkel abalay. Anya ti aramidom. Di ka pa'y lamapan maturog. Kukwinta nga ro di magastos dito'y balay. Apay? Kurang latati budget Anya? Saan ta malpas itatawan? Ay sana mabalin. Naskun amalpas. Ay, hindi ka madalagan. Adda pangalak iti pondo ta. Sa dino? Adda proyekto mi mabalin ko ang pangalan iti kwarta. Ha? Siyak ti makamo. Doktor at di papilis na. Tapno adda makomisyon ko. Bakit? Ano ay tikit kita ang ditarwar? Lakay. Kukwaklatan ti umapapal kadagiti kukumarek. Apay aya. Nagpipintasan ti balay da. Day ti balay tayo. Kalkalapaulat ta. Sana bali bakit? Tama papaadal na madagit anak ta. Esther, aramidat ti amin. Tapno maitid ko ti amin na kasapulan nyo. Amok day ta. Basta saan tayong agbisin, umdas daytan. Ammo, adan tumot lang panaglong autibiyag tayo. Mare Nora, aglogan kan. Mare, lugan nyo dayta? Wen, umay kan. Sige. Nagaduday ta awit mo Ay, nagapuak iji palingke, Mare. Kasta ya. Nakagatang kayo gayaman, itilogan nyo? Wen mare, imbag lang adda pag-service. Sa balila at talaga tibak ng anya. Ay na, saan mo't mare? Asino di nang itulod ka? Damare merna. Lugan da day chay? Wen ka no? Lakay. Gumatang taman mo't iti kasi alugan tayo? Nangingina pa yati gatangan ta. Ay, talaga? Total, nalpasan day ti balay. Adumanin akaaruba ti umapal kadatan no kaskasa no? Lakay. Ano san tayo amanan day ti natang asidaan? Mayat kit di daytoy abaket na nasustansya. Wen sana bale. No sumayaat mo ti panagbiag tayo, di sa tayo ito agsida iti karne. Katuan na. Aywan gayang bakit? Nakagatang ang damari noray tilugan da. Aya, Wen, nanginginakin na pimpintas ng dilugan damari mirna. talaga abak nangan dagiti kukumarik Wen nga ron. Kasanumat nga taaya adumteng ti swerte iti biag tayo. Bakit? Di mon arapahapon ti kastabihag. Tinapatag. Awan tagsaksakit kada tayo. Kan saan tayong agbisin. Sa bagay mo't kit di Kan rumbang la maragsakan ka. Gaputa dandanin agturpos dagiti anak ta. Ni, apay nga aburido ka, Lakay? Oh. Anda ka di parikot mo? Ako, awan. Naunag nga ti pampanunutom. Di ka pa'y makapangpanganan. Saan ka pa'y makaturturugan? Anya ti mapaspasamak kan ka aya. Ado lang ti pampanunutok a problema di opisina mi. Ang mga no kasapulan pa'y laang ti aginana.
Aglive ka. Sige, agi-file lang iti-leave ko. Di mo parigatan day tabagim iti trabaho. Aginanaka mat. Nadamag mo ka din, bakit? Tian niya. Ang mga ano kasudan ni Pare Lare. Ha? Apay? Dakkel ka nung amin na kwarta ti mapukpukaw ay opisina da. Anya? Agasim nga main, nakapabalay iti nagdakkal. Kan nakagatang iti nagngingina alugan da. Manumot lagayam ti sweldo na, nagbasit. Kasta ka di. Delikado itan ni Pare Lare. Bakit? Hay, sayang. Pinirdi na, tinagan na. Agpudno ka kumalakaya. Ibagam kanyak ti pudno. Nora, Nangalaam iti kwarta pinagbalay ta. Pudno ka di ti pamabasol dakan ka? kwa, Apay. Apay anaramid mo day talakay. kaya't ko lang amin nga ipaikan ka ti kayat mo. Anya? Kan, jacket nga mapapal ka kani kumarim. Nga maapay ka sa pulan nga agtakaw ka. Pamabasol da lang day ta kanyak. Sana pud no? Saan apod no? Katadda kasom? Mga laki tinalay nga abogado ang mangilaban kanyak. Di ka madanagan. Malusotak da ito'y akaso. Lakay, apay ang nagado ti tao iti arubayan damari Nora. Inarestardan ni Pare Lare. Anya, Ay, kaasimait. apay nga inarestarda. Adda kaso na. Anya, Dakkel agatad ka no, tinadispal ko na ito opisina da. ha, Masyanak ka da Marinora kang dagit anak da. nga aramid na ti kasta. Siguro Tawre siya kajakmat pa dyan. Iso nga ta akala at abimak nang da. Narabit akas tester. Isang oray no kastoy lang ta adda pa nagbiag tayo. May mayaten, tanaulimag tayo. Saan tayo ngagparparikot? Nasaysaya at agbibiyag anak ko rapay laeng. Ngam tibak nang ka, anagtaod mat iti kinagdakas. Laglagipan ano dakas ti aramid mo, apitam to matlaang iti udina. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo ang